Rogoca tiko kina East Sea, vakalekaleka sara. E dua sa toka na ucu na lalei. E vakamacalataka tiko o Tu na Toga, o Jack Komaitai. E vakamacalataka tiko o koya o ratou na vitu na matanitu o Bau kei na vitu tale na matanitu o ratou, na tiki ni matanitu o Bau o ratou cauravou. Me vakataka na Roko Tui Cautata, Roko Tui Namata, Roko Tui Kiwa. O ira kece qori ratou le vitu, o ratou surround-taki koya. So he must be very good leader, very influential. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Kena ibalebale ni ra lako tu mai o ira na wekada, o ira na luveda, o ira na ganeda, ra lako tu mai Viti. Me ra lako tu mai ke, they come and gain experience, e. Era so tale ga na isausau vinaka era biuta toka ena British Army se Royal Navy, na rara ni qito, vaka tale ga kina na vanua ni valu, eda kila na italanoa kei Labalaba, na turaga ni Nadi, e. Levu tale ga na history tale ga na yasana ca tale ga. Au sega ni via lako i kea. Ena levu ni indiscipline eda kauta mai, eda qai mai discipline-taki me da rawa ni lewe kina ni mataivalu ka vakatokai tiko the best. Ni sa tukuna ga the best, kena ibalebale mataivalu totoka, mataivalu qaqa ena siga vinaka nikua. Amen. Au via vakamacalataka ga na vanua keitou tu kina kei na draki keitou curuma tiko. Haleluya. Ala, suasua tiko na gauna, na wavu qo. Kena ibalebale na Kalou e vakatara ga na gap qo me keitou rawa ni lako mai kina. Me mai rawa ni ko sarava kina. Ni ko sarasara toka mai Lautoka, o Yavi, se mai Nadi, o sarasara toka mai Votualevu, o tiko sara mai Nacava, Carreras, se ko tiko mai Matanitara, se ko na tiko na koro, na vica na koro mai Nadi, ne. Vakarorogo tiko mai nikua, Colavinca, mai kemudou mai Sabeto, na Botini ki cake, vei kemudou mai Narewa, vakatale kina Sikituru, Vusania, vakarorogo tiko mai Saunaka, dou mai Nawaka, Vatutu, kemudou vakarorogo sara tiko mai Nausori Yale, sa bula tiko yani ena siga vinaka nikua. Au na kauti keda ga ki na lesoni.